Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Intloko yomasipala waseTshwane umkomishinala Yolande Faro uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba zamothusa izityholo zokuphatha gwenxa kwezimali kweli candelo wakwathi wawathatha ngoko nangoko amanyathelo. Other one now, it's the human settlements or shelter ones, the houses that have been bombed, that have been destroyed during apartheid time. The TRC would have given us a list of those beneficiaries. Umongameli Cyril Ramaphosa uphehlelele ngokusesikweni iphulo lembuyekezo yezindlu kumaxhoba engcinezelo ngokweziphakamiso zekomishoni yenyani noxolelwaniso eNdwendwe KwaZulu-Natal namhlanje. Molweni Mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele kaloku kuniphakela kuvimba wethu namhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Intloko yomasipala waseTshwane umkomishinala Yolande Faro uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba zamothusa izityholo zokuphatha gwenxa kwezezimali kweli sebe. Uthe weva ngezityholo zokohliswa komlenze kwemali norhwaphilizo kwinkqubo zophando zangaphakathi kwaye umile kwelokuba emva kokuva ngezi zityholo wathatha amanyathelo ngokukhawuleza. Evula ubungqina bakhe kule komishoni kaMadlanga intloko yesebe lamapolisa kumasipala waseTshwane umkomishinala Yolande Faro uvumile ukuba ngokwenene inkqubo yokuqinisekiswa kokungabi natyala lolwaphulo-mthetho i-security clearance ngelasemzini kufuneka ibe ngumqathango othathelwa ingqalelo kumagosa aphezulu kweli sebe. Umkomishinala Faro uvume oku emva kokuhlatywa ngemibuzo kule komishoni malunga namasekela akhe kwi-TMPD angenaso esi siqinisekiso. Do your deputies also have in their possession the security clearance? Commissioner, I'm going to be very honest with you. Not all of the deputies has got the clearance. If they are your subordinates, is it not your responsibility to ensure that they have security clearance? Because in the earlier paragraphs, I think it's paragraph 7, you raised an issue about criminality and you say it shocked and dismayed you because the issues that have come out of this commission, according to you, amount to siphoning of money and criminal activities. And one of the people against whom these accusations are leveled is a deputy within the TMPD. So why has he not been subjected to a form of vetting or security clearance? Commissioner, that is one of the things that we will have to sharpen up. I think we must be honest when we come to this commission. Maybe we have taken it for granted. Uthe weva ngezityholo zokuhlizwa ngomlenze kwemali norhwaphilizo kwiinkqubo zophando zangaphakathi kwaye umile kwelokuba emva kokuva ngezityholo wathatha amanyathelo ngokukhawuleza. I do not take kindly to corruption at all, Commissioner. I do not want to see a TMPD officer that's a criminal in uniform. Umkomishinala uadvocate Sandile Khumalo ugxininise ukuba nanjengoko ezinye zezityholo zorhwaphilizo nezenzo zolwaphulo-mthetho zityatyekwa umsekela mkomishinala kwi-TMPD ngoko ke akufuneki balindele ezi zindululo zale komishoni phambi kokuba benze umsebenzi wabo ngendlela efanelekileyo. Abahlali baseMohlakeng kwintshona Randi eGauteng bazalise izitalato beqhankqalazela ulwaphulo-mthetho oluqatselayo kwingingqi yabo. Uluntu lwelokishi iMohlakeng luthabathele ezitalatweni inkxalabo yalo ngenxa yobukrelemnqa obuthendi kwingingqi yalo nobuquka ukwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni, uxhatshazo olubalula ukusetyenziswa kwemipu nokwenza indawo yabo ingakhuseleki kwaphela. Kambe ke aba baqhankqalazi banamaxhala axhomileyo nangekamva elixhokrekayo labantwana babo balindeleke ukunikeza uxwebhu lwezikhalazo kwisikhululo sabakwantsasana sasekuhlaleni behlaba ikhwelo lokuba kuxhaphaqhabhiswe ngempendulo zingaqenqelekanga ngaphaya kwezisixhenxe iintsuku yaye kuthatyathwe amanyathelo angqengqwa ngezenzo zezigilamkhuba ezisele zibikiwe. Our elders are not sleeping.
at all. Our kids and the grandkids are also taking drugs. And we really need help here. And we are pleading to the people above that they must attend to us as community of Mohlakeng, that we are experiencing a huge problem of crime. We are going to give the memorandum to the officials above. So in 7 days, we want the answers so that they can give us a clear answer of from here, they must capacitate the police station. They must capacitate their transport. Ukanti ke aba bahlali bakwagxininise ukubaluleka kokuba amagosa ajongene nokuqala ulwaphulo mthetho kwingingqi yabo ibe ngawazanayo nale ngingqi ukuze kungaqenqeleki iiyure ezininzi bejikeleza bexhomekeke kubuxhakaxhaka be-GPS xa besingisela kwindawo ekubikwa iziganeko kuzo. Bathi mawuthi xhaxhe umgangatho wesikhululo samapolisa nanjengoko bephila ubomi bentshontsho yaye bekruqukile kukungqina izaquphe zokwehlukaniswa kwenyama nomphefumlo kumalungu weentsapho zabo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Umongameli uCyril Ramaphosa uphehlelele ngokusesikweni iphulo lembuyekezo yezindlu kumaxhoba engcinezelo ngokweziphakamiso zekomishoni yenyani noxolelwaniso endwendwe KwaZulu-Natal namhlanje. Lamaxhoba akhonjwa iTRC kwaye urhulumente uzama ukuphumeza ezinye zezindululo zeTRC ngokunyashwa kwamalungelo oluntu ngexesha lenkqubo yocalucalulo. Le nkqubo yenkxaso yezindlu iza kuxhanyulwa ngamaxhoba adizwa iTRC kwaye uninzi lwamaxhoba selinde isiqhuma seminyaka ukuze afumane imbuyekezo. Umphathiswa wezobulungisa nophuhliso lomgaqo-seko uMamluko Kubai uthi le nkuleko ikwajolise ekubuyiseni isidima kwabo bathatha inxaxheba kumzabalazo wenkuleko. Uqhube wathi ubukhulu becala lamaxhoba ngabasetyhini asebekhulile abanamakhaya onakaliswa ngexesha lengcinezelo. Those that know that they were part of those and their houses needed to, and they have not interacted with the Department of Justice and Constitutional Development, they must reach out to us and therefore we'll verify. But we've been going to community by community, going through the list, looking for the beneficiaries or their dependents so that we can be able to correct that. The other one is community projects, which I will be releasing the regulations this year and also will start with the implementation. The last part is the one that you see, the commission that is running. It's regarding the trials, those who need to face the mighty law and face consequences because they didn't come forward to TRC to explain how people were killed or even any people went missing around that. So that is another part NPA has been doing, working around the clock to ensure prosecution of apartheid crimes as well in terms of that. Ibingumbono omxesibo wabahlali bakwaZulu-Natal abaphume ngobuninzi ukuzimasa lo msitho. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basanda ukungena xa sihlabela mgama. Emva kokutyalwa kwamajoni okhuselo kweli kwingingqi ezithile zakwi-Cape Flats eNtshona Koloni kusekho imibuzo yokuba ingaba lukhona na utshintsho oluziswa lungenelelo lwawo kuza kuthi ga ngoku. Iqonga lokulwa ulwaphulo-mthetho iBishop Crime Prevention Forum lithi iziganeko zobundlobongela ziyaqhuba nokuqatsela kwingingqi ezithile emva kwentsuku efikile lamajoni. Amapolisa bongoza abantu ababandakanyeka kumsebenzi oyingozi wokwanjiswa kweziyobisi ukuba beze ngaphambili badize amagama angongqondongqondo balomkhwa. Amapolisa athi ukwanjiswa kweziyobisi zizenzo eziyingozi ezibandakanya ukuqhathwa nesikhokhela kwiziphumo eziqatha zomthetho. Isithethi samapolisa uLieutenant Colonel Amanda van Wyk sithethe nejelo le-SABC kulandela iziganeko zakutshanje zokubanjwa kwabasetyhini abahlanu kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo eRhawutini befihle iziyobisi ezixabisa izigidi ezintlanu kwimizimba yabo. These young women are being lured by syndicates. So the message we want to send out there is that they should be careful.
have these individuals reported. I know it is daunting to have information like this brought to the police, but you can do this anonymously. Do not fall prey to these syndicates. It is dangerous. You will get arrested, or even worse, you could lose your life. Like some of these drug mules traffic drugs through their bodies, meaning they swallow these items in order to secure a quick and fast trafficking of these drugs through to other countries. Nanjengoko sele ifikelele esiphelweni kulempela veki ende yePasika usephezulu umthamo wezithuthi kwindawo zaseMpumalanga abantu babuyela kwindawo ngendawo zabo impela veki ende ibone kumiswa uninzi lwezithuthi ezinye zabanjwa kuba zingakulungelanga ukuba sezindleleni. Kuphansi phezulu kumiswa kuqoqwa izithuthi kuqinisekiswa ukuba zithobela imiyalelo yendlela. We unfortunately recorded 41 accidents on the N4, 5 fatalities, all of which occurred on Good Friday, 3 of which were pedestrians and 2 motorcyclists. Kekambe kukwakho intaphane yengozi athe amagosa agagana nazo kwekwehlukenee inyama nomphefumlo kuzo. Track N4 route experienced extremely heavy traffic over the Easter weekend. Yesterday we reached over 2,100 vehicles in one of the hours at the Middelburg Toll Plaza travelling westbound, meaning that it was the people coming from the Lowveld area and Mozambique from the Easter holiday. We expect traffic to still be busy today, especially in the Lowveld region, Nkomazi, Komatipoort and into Mozambique, as it is a public holiday in Mozambique today, so a lot of commuters from that side are over in South Africa and will be travelling later this afternoon back home. Kananjalo kweli xesha lePasika uwola wendlela ka-N4 ubengeyona ndlela imaxhaphethu. Of 17,000 vehicles that were stopped across various operations in the province. Of the 16,000, more than 500 written summonses were issued to motorists for various offences. Some vehicles were discontinued, while others were impounded for not being roadworthy. While still on that, there are about 10 people who are arrested for drinking and driving, while about those who are arrested for drinking and driving, they are expected to appear in court, while those who were arrested for excessive speeding, they have been issued with bail of 2,000 rand each. Ukanti ke kubongozwe abaqhubi nabasebenzisa indlela ukuba bathobele kangangoko imiyalelo yezendlela. Umbutho ongenzi inzuzo iCyber Young Minds uvala umsantsa ophakathi kwamathuba kwicandelo lezobuchwephesha nolutsha olusezilalini kwisithili sase-Amathole West eMpuma Koloni ngokulixhobisa ngezakhono zobuxhakaxhaka bale mihla okunababanzi ngeliphulo sinomseki walo uLuleka Mcwabeni. Sisilulekwa masizibulisele sikwamkele nangexesha lakho. Khasele usinabela intoba yintoni eyakwenza waqala eliphulo. Mandibulise kakhulu Lisa, enkosi ngondamkela. Oyana mangela okubana ndiseke iCyber Young Mind. Njengamntana okhulele ezilalini wafunda angazange abanjwe ngesandla kwezobuxhakaxhaka. Ndathi xa ndidibana nabantwana belilizwe bengabazi ubuxhakaxhaka ndibona nomsantsa kwaye nomahluko omkhulu kubantwana abahlala ezidolophini nasezilalini. Yandenza into yokubana ndiseke iCyber Young Mind for okubana abantwana nabo bakwazi ukuzifundisa ilanto kwi-computers and also nobunye boxhakaxhaka. Inkosi. Kawaphi amanye amagalelo mhlambi eninayo ukuxhobisa ulutsha kule msebenzi nwenzayo? Amagalelo esinawo kukubafundisa ngokuthi sisebenzise uba isetyenziswa njani ikhompyutha okokuqala. Emva koko sibafundise okubana bazikhusela njani na kwiimeko xa bedibene nazo kwikhompyutha kwiCyber Young Minds and also nangaphandle kwicyber generally. So zezinye zezinto sizenzayo ne-coding ne-robotics. Ingaba ke mhlambi oluqeqesho lwenu lilenzayo luthatha ixesha elingakanani kubantwana basezilalini? Luyaxhomekeka sisilisa ngoba nezinto ezininzi sizenzayo. Ngamanye amaxesha iyakwazi uthatha iveki, ngamanye amaxesha iyakwazi into ubana ingathatha usuku
okanye uyokutsho kwiinyanga ezintathu. Kuxhomekeka into yokubana yeyiphi lena wena ungumfundi okanye ungumntu wasekuhlaleni ofuna ukubana ungayazi. Ingaba sithini injongo ze-Cyber Young Minds ukuqala ngoku mhlambi ukubheka phambili kwiminyaka ezayo? Injongo zethu zezokubana singapheleli kwi-Amathole West Education District, sifikelele nakwezinye i-district kwaphayana e-Eastern Cape, sihambe siyotshona kwamanye provinces alapha eSouth Africa. Loo nto leyo izokwenza into yokubana noko lo msantsa, because sifuna ukubona i-digital exclusion incipha kancinci. Kumuntu mhlambi ababukeleyo abathi bafuna ukuncedisana nani, mhlambi bafuna ufaka izandla, banganifumana phi, benze njani? Bangathi badibane nathi kwi-office yethu ephayana eMathole West District, esafudula ukubana yi-Cape College, okanye basilandele ku-social media zethu, okanye bangasifowunela basebenzise iinamba zabazabe bezibona kwaphayana kwi-social media. Ukukhuthaza abantwana basezilalini abazibona ukuthi ngenene lento mhlambi abangekho phaya Amathole West, lento mhlambi ikude kubo, abayiboni into ebafaneleyo, ngoba izinto zobuchwephesha zizinto zabantu, abantwana abazibona zizinto ezisezidolophini ezikude, uzizisile. Athini amazwi okubakhuthaza abo bayibona lento ikude kubo? Ndiyabakhuthaza ngoba ezinye zezifundo bayakwazi into yokubana bangafikeleli kuthi beza ngeenyawo. Koko bayakwazi into yobana babhale, basibhalele, and then emva koko sikwazi into yobana sibafake bakwazi ngobana ba-attende ezi classes besemakhaya. Ndiyayazi into yobana bangane-challenge yedatha. Ezinye zezinto esizenzayo siye safumana kubantu abasixhasayo okokubana sibe nezifundo esizenzayo ezingazodinga into yobana abantwana babe nedatha. Iminqweno yethu ke yokubana sixhaswe nawokubana sifumane ukubonelelwa ngokuthi sibe netransport esikwaziyo uba singafikelela kwezo ndawo thina sizi-trainers ze-Cyber Young Minds. Enkosi kakhulu, sisibulelekwa, sibulele ngexesha lakho. Enkosi. Kukho ingxelo zokuba usekela mongameli waseMelika uJD Vance angatyelela eIslamabad ukuyokubamba ingxoxo neziphathamandla zase-Iran ukuzama ukwenza uxolo phakathi kwalamazwe mabini. I-agente yeendaba zase-Iran i-IRNA ithi iTehran izikhabile izindululo zeMelika zokuba kubekwe phantsi izikhali endaweni yokuba ipheliswe unaphakade lemfazwe. Phambi kweeyure nje ezimbalwa lipheli ixesha elibekiweyo ukuba umongameli waseMelika uDonald Trump enze isivumelwano kuluhlu lwezindululo zeTehran. Ingxelo zithi izindululo zase-Iran zithethiwe zidluliswa yi-Islamabad. Oyena ndoqo ke we-Iran kukuba mayipheliswe nya imfazwe endaweni yokuba kubekwe phantsi izixhobo. Ukanti ke iTehran ifuna kubekwe imithetho ecaceca ngendlela egqitha eStrait of Hormuz, ukupheliswa kokwayo kunye kwenziwa kutsha komgaqo-nkqubo onamanqaku 10. Ukuba la mazwe ayavumelana ngokwenza uxolo, iingxelo zithi kuya kubakho uxwebhu lwemvisiswano kwaye oko kuya kugqitywa kubuxhakaxhaka bale mihla ngokudluliswa yi-Islamabad. IPakistan ke ibingekazingqini ezingxelo, kodwa ke yathi iyakuqhubekeka ukuhlala kwisithebe sengxoxo nalamazwe amabini. IPakistan idlala indima yokuba ngumthetheleli phakathi kweWashington kunye neTehran. Ingqonyela yomkhosi wasePakistan yiyo ekhokhela eliphulo. Ingxelo zithi uthetha ngqo neenkokheli zaseMelika kuquka usekela mongameli uJD Vance kunye nomthunywa okhethekileyo uSteve Witkoff kwakunye nomphathiswa wazangaphandle e-Iran uAbbas Araghchi. Onke ke amehlo athe ntsho kumanyathelo alandelayo aza kuthathwa yiMelika. Umongameli Trump ke uvakalise ukuba usadla amathambo engqondo ngesindululo sokuqala, ukwathe ke akazokutyikitya kwanto kungavunyelwananga nemiqathango yakhe. Ingcali zithi ukungenelela kukaVance kuthetha ukuba iWashington ikhangela ikroba lokuphelisa ukruthakruthwano nolusele luneveki ezintandathu luqhuba. iMelika ibigrogrise ngokutshabalalisa ibhlorho kunye namaziko ombane e-Iran lingatshonanga elanamhlanje. Ukuba ke kuyaxolelwana, uVance angaya eIslamabad ayokuhlanganisa amehlo neziphathamandla zase-Iran kwezi ntsuku zizayo.
Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.